Apa kabar semuanya? Ni hari saya ada acara kumpul-kumpul dengan kawan. Ni saya bikin pindang sambal hijau. Yang itu hari saya bikin pindang presto tu, ni udah siap, mau saya hantar. Kita kumpul kat sana. Ni saya goreng dulu pindangnya. Sebelum tu saya pakai 1 sendok tepung terigu supaya nanti pas goreng ikan pindang ni tak meletup-meletup eh. Goreng ikan pindang ni sampai kuning kecoklatan. Bila udah macam ni kita balik eh. Jadi jangan terlampau dibolak-balik sangat eh, cukup satu kali balik aja. Ni untuk menghindari adanya pindang kita takut hancur digorengnya. Jadi saya goreng dengan kertas-kertasnya sekali. Ini dia udah masak. Nanti kalau udah masak ni sisihkan kertasnya eh. Kita tiriskan, angkat semuanya. Tengok, macam ni eh, kuning kecoklatan. Masya Allah. Yang minyak tadi tu saya tak pakai, saya pakai minyak baru. Pakai secukupnya je eh. Ni bumbu yang sudah dihaluskan. Ni semua saya tulis eh. Kurang lebih macam tu. Cili hijau kurang lebih 20 atau 25 biji. Ni 2 sendok makan cabai giling biar agak warna cantik, ada merah-merah, tidak sampai hijau sangat. Goreng sampai bumbu matang ataupun kuning kecoklatan ataupun keluar minyak-minyak. Ini saya pakai bawang besar 1 biji, iris memanjang agak kasar besar-besar, dengan 1 buah tomato saya potong dadu. Kita akan masak sampai benar-benar masak eh. Ni saya masukkan 1 sendok makan gula merah. Santan saya pakai secukupnya, agak untuk sambal ni supaya makin tambah berlemak lagi, makin tambah sedap lagi. Saya pakai 1 sendok teh garam, 1 sendok teh kaldu bubuk, setengah sendok teh Ajinomoto. Ni saya pakai daun salam kurang lebih 3 lembar, daun limau juga 3 lembar. Kita akan masak bumbu ni sampai benar-benar dia keluar minyak-minyak eh. Saya masukkan juga kicap secukupnya. Kita aduk lagi, kacau sampai sebati atau sampai tercampur. Kita akan masak sambal ni ataupun bahan bumbu sambal untuk pindang kita ni sampai benar-benar masak eh. Dah seperti ini, dah masak sambal untuk pindang bandeng kita ni dah keluar minyak-minyak, maknanya dah masak. Dan last ni saya dah kasih daun kucai secukupnya. Kalau kalian ada daun bawang boleh juga pakai daun bawang eh. Alhamdulillah sambal udang ni, sambal udang, sambal untuk pindang bandeng ni dah masak. Kita akan siram ke pindang bandeng yang udah kita goreng. Jadinya seperti ini eh. Masya Allah. Ni udah saya tapau, saya taruh ke tempat plastik ni, akan saya bawa ke tempat kumpul-kumpul bersama teman-teman saya. Nanti kita akan makan kat sana bersama-sama eh. Dan ni gulai daging dengan gulai idang udang ni. Nanti saya buatkan videonya eh. Terima kasih buat semuanya yang sudah subscribe dan yang belum subscribe, mohon supportnya subscribe eh, agar channel saya ini makin tambah berkembang dan makin tambah semangat saya buat videonya. Dan jangan lupa like, comment and share ke media kalian sosial semuanya eh. Jumpa lagi next video. Wassalamualaikum.